Panterang, an·chingni dedrang su·drang a·dok gipinchi angna nanggen. A·dok gipinchi angani ja·mano iba pilgenma iba piljawa agana man·jawa. Ripengrang, iako dal·e ra·rembo. Saoba saoba angona iba agana, angni ma·jang maharirang, angni ka·rimska party-o donggipa ripengskarang agana, angni government-ko chalai mitingoba. Ayao, sir, angni demechikde ia Bangalore-o kam ka·engachim. Iako rimbana maiba post-rang dongama? Government post. Sani bade demechik saksa mangmang iano service man·jamina bachiba gipino ka·e iba chipgija dongenga. Iba chipgija dongenga, ma·gipa, pagipa, buchuma, budepa, demechik saksa mangmang service dongjaimina, hai ua Bombay-chi kam ka·emina, iba gija dongenga. Unasa ripengrang medical college-ko kulia, matchotgija dongenga. Tangkara donga. Crore 172-de sokba man·jok. Ia crore 400 ong·na man·e ia scheme. Da·ode batanggnok. Bostu dam batjok. Crore 62 mangmang koros ka·e bon·chong dikate donenga. Ino hajal hajal bi·sarang service man·genchim. Nurse pass ka·giparang, doctor pass ka·giparang, PG pass ka·giparang, aro dingtang dingtang hospital-o kam ka·gipa technician. Hajal hajal ritcha ong·ja. Sagipa jongipako medical college-on sangenchim, Goalpara ra·na nangjawachim, hai ua Guwahati ra·na nangjawachim, ianon sangenchim. Tangka bang·amang an·chinga. Sagipa jongipako inode man·jawajok, Goalpara ra·angbo, Delhi ra·angbo, injoko mai ong·a noko, an·ching gimikan uia. Uni gimin ripengrang, ian dikta an·chingni a·bachenggipa kamko maina mancha bon·chong dikata. Aiwa, mai minga? Jewelry Balalgrio building ge·gni rikenga. Ge·sara maia? Ge·sade Meghalaya Technical University. University ramram ong·ja. Meghalaya ian skanggipa state university. Iako na·simang rangsako naireona. Baita rakadao dut. Litero 100. Maini gimin? Matchu dongjani gimin. Dut man·jani gimin. Ripengrang da·alo iachi manderang kamaigenchim. Matchu mangpak litar 15, litar 18 donggipa man·gipa matchuko on·aniha scheme-in. Litar 2 man·gijako matchuko suarimina. Saniba ua slaughterhouse jam tokjokeren. Sani tangkako nosto ka·enga. Uni gimin ia sunduko tangka bang·atan baksa iko on·atgipa kapket ong·e on·atna nanggen. Maina sorkariko rikon, ia sorkariko rikgipani jakosa ia sundukni chabi. Uni gimin ia sundukni chabiko sani jako dongen? Kangalrangna ia sundukoniko tangka paisako scheme tarimna sokatnagipakoma? Ma politician-ni pocket-ona sokatna, chamcharangni pocket-ona sokatna, kam ka·gipani jako ia sundukni chabiko on·gen, daitoko on·gen, nitimgipani kamko, scheme tarigipani kamko sani jako on·gen? Unasa da·alo an·chingni party-ni gita ku·chakaniko dakenga. Political system-o democracy ondene agana. Every political party must live by its commitment during the election through their manifesto ine agana. And it will be binding on the part of the political party, whichever gets the mandate to implement the promises made in the manifesto ine agana. Supreme Court-ni judgment-ba dongaino. Jeko na·simang ku·chaka political party-rang election-o, iko chu·sokatna nanggen ingipa donga. Uni gimin, ia political party-rang an·tangtangni ku·chakako election-o ku·chake vote man·na aganani ja·mano, manderangni vote-ko man·ani ja·mano, bilsi 5 togiani ja·mano, iba pile apsan kattako agantai. Bebe ra·gen uamangko. Education priority-na. Ku·chakjama injama bisong mija election-o? Education will be our priority injama? Ia education will be our priority ingiparangni government-ha da·o teacher-rangko man sonman gri dakemna handle ka·enga. Ia education will be priority ingiparangsa ia College of Architecture, Engineering College, University ingiparangko chipkete donenga matchotgija. Ia education will be priority ingiparangsa da·alo primary school-ni teacher-rangko pension man·ani jamano, retirement ong·ani jamano appoint ka·gija chipe donenga. Ia priority of education. Ripengrang, ritchani ritcha school da·o chipkete dongenga primary school. South Garo Hills-o, East Garo Hills-o, West Khasi Hills-o, South West Garo Hills-o, an·ching South West Garo Hills-oba, an·ching West Garo Hills-oba. Sani dedrangni school siako bon·chong dikataha. Sani dedrangni service man·gniko cha·sotaming apsanede. Unigimin ripengrang da·alo ia an·chingni kam sorkariko rikani, mai dakgipa sorkariko rikgen. Unigiminsa manderang uikani ku·chakenga manifesto in true spirit of democracy. A·songko dingtangmancha gamjin gnangatna kam ka·gen. Number 1. Gamjin gnangatani jamano ia gamjin chimonggiminko manderangni jakona sokatgena, ma·giparangni jakona. Ma·gipa inode Rongdikona sokangjokne ripengrang, Rongdik. Noktang Gianchini Rongdikona sokan. Bang·gija tangkaba kangalnade gamchata. Anga gisik ra·enga angni skanggipa MLA ong·chengo. Angni songrangchio maiko agana ma·giparang. Basakoba anga walo sokangode waltim chake dongenga me·chikmarang, basakobade buchumarang angni ma·jongtang adetangni ra·giparang. Gana daksari gitcham gnako champilako chine minan dike senga. Iano basakoba anga singa, ajong sinjani ino. Sina sinade mai dake nina. Ia bara sol dongjani no. Demechikrang raionde, demechikrangba bi·sarangko poraiton man·chakjonga nina. Ia dake. Da·ode an·chingni bi·sarang Common University Entrance Test sena nangemina mai dakgipa obostao ga·akenga. An·tangni university dongode, state-ni university dongode, iarangna jajrengna nangja, niamkona state-ni gita tarigen. Mane education-de central subject aro state subject dolgnian university kulina man·a. Central university inode, central university-ode Delhi-ni manderang hai·bai kam ka·tok ong·a. Reservation dongja unode. Indiba an·chingni Meghalayani state-ni tarigimin university ong·ode, inode reservation donga. Inode an·chingni dedrang MSc, MA, PhD pass ka·giparang skigipa ong·gen, professor ong·gen. Da·alo MSc first class pass ka·ana. Contractual data operator kam ka·e dongskaenga. Nita dal·e chue poraigipa. Duk ong·enga. Basako ia college-rang matchotgenchim, angaba skigipa ong·genchim nimna. Uni gimin, da·alo badita hajal hajal dedrang, ma·gipa pagipani kosto ong·e kamai ka·e chimonggipa danggachi, indita dal·a gadangona poraimina, ma·ni pani alduako cha·ri dongna nangenga. Dedrang duk ong·enga. Saniba dedrangde duk ong·tinge nanga nangja dakemina drug addict-rang ong·engjok. Shillongo dedrang rimrim drug addict, substance abuse ka·emina victim ong·engjok. Turao apsan. Uni gimin ripengrang, social problem. Inode. Saniba noko, saniba depante saksa mangmang maiba problem ong·jokode nokgimik problem ong·a. Uni gimin da·alo ino College of Architecture and Urban Planning. Engineer-rang, M.Tech pass ka·giparang ino professor ong·gen. Mingsinggen, minggamgen. Aiao, College of Architecture Urban Planning-o angni depante, angni